federasiyo yacu kandi isubiye kwizerwa n'inzego mpuzamakungu za tennis ariyo ITF kugira ngo ishobore gutunganya kandi ihiganwa novuga ry'aba professionnel abasanzwe bakina tennis babigize umwuga. Ni higanwa rizoba rimwo abakobwa, ihiganwa bita WTA 25 rikaba ari rya mbere no muri Afrika yaha mu karere. Ihiganwa nk'iryo rizoba ribaye riba riteguwe. Uburundi rero butewe iteka ridasanzwe kubona rishobora kwakira ihiganwa kuri urwo rwego. Indwi rero zishika zibiri zose iyo mikino izomara kuva itariki 3 gushika 17 z'ukwa kane. Uburundi buzoba burabwa mu makungu kubera uwo mukino uzoba uri kurahabera. Mu bakinyi twiteze ni benshi ariko turi niteka zo kwakira umukinyi wacu musanzwe muzi Sade Nahimana, akaba ari rya mbere azoshobora kuba akina umupira nk'uwo urukino nk'urwo mu Burundi mu hugu ciwe. Nagateka rero kuri twebwe kakaba nagateka ko kuri we. No mu zindi nkina zokina ico bita en double akazoba kinana n'undi mwigeme yitwa Oziane Kitambala w'umurundi kazi yimenyereza ngaha nyene muri Federation ya Tennis.